Аркадий Букетовын ик возын почеламутше пӧлеклалтын туныктышо ветеранлан Петр Иванович Желонкинлан. Кӧ ок шарне тиде илалше пӧръеҥым, моткоч арун чиен коштшым, математикым шим чонжо гыч колтышо айдемым. Икымше гана Петр Иванович Желонкиным шымле кумло ийыште Мурко кыдалаш школышто вашлийынам. Тудо 5-6 класс марке мыланна математикым туныктен. Шижалтын, тиде пӧръеҥ моткоч шке предметшым йӧратен. Шуко йочан шӱмешыже волгыдо шонымашым шочыктен. Тиде предметше неле гынат, йӧраташ туныктен. Мыят кызыт тудым, Петр Ивановичым, порын шарналтем. Мемнан коклаште тудо уке гынат, тудын тунемшыже-влак ме лийна, и кузе урокым вӱдымыжӧ тачат мыйын шинча ончылнем. Аркадий Букетов, туныктышо ветеран. Шинченна ме тунам парт коклаште, неле тушто задачым шотлаш. Йоргенат изиш ӱдыр лоҥгаште, тыйым качылан кажне шотлен. Шӱм-чонет ашак пале шоҥгеммым, кеч першаҥын шукертак ӱпет. Салтак семын саклаш шочмо элым туныктен чапле илыш корнет. Эртенат Юл воктен Эльба марте, мӧҥгышкет сусырген толынат. Ветеран, шӱлалташ тылат ярсе, шӱдыран кумда корныш ӱжат.